Irugitay dayto ya panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Itinagan ni Apo Jesus na imbang agsapat ay amin nakabsat iti Apo itang Domingo iso ti Domingo amawagan ti maudi nga Domingo iti kalendaryo iti simbahan. Today is the last Sunday of the church year. Tangamin inton sumaruno nga Domingo iso iti rugin iti fiesta iti Advento or Advent, the season of Advent, which is the beginning of the church year. Ti sao ni Apo Diyos nga inak pinili nga intay pagpanpanunutan apakay basaran iti mensay ti daytoy manangal daw. Iso iti masarakan iti gospel reading for today. Iti the gospel ni San Marcos chapter 13 mangrugi ti verse 24 ket kahit kung ibasa kada kayo. Kadagitang aldaw kalpasan ti panawon ti rigat agsip ngetto iti init dinto agranyag ti bulan. Agtinnagto dagiti bituen ket dinto agsusurot ti urnos dagiti pannakabalin ti tangatang kalpasan na. Makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep nga umay anatnuan pannakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti angheles amapan kadagiti uppat nga suli ti daga ket urnongen danto dagiti tattao pinili ti Dios manipod iti amin a paset ti lubong. Adalen nyo ti sursuro amaadaw iti kayo nga igos no agugot ken agrusingan dagiti bulong na amuyo nga agbaliwan ti panawan kastamet nga inton makita yo nga mapasamak dagitoy amuyo nga asidigan ti tiyempo ket dandanin mangrugi. Laglagipan nyo a mapasamak to amin dagitoy sakbay amatay dagiti amin at tao ti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken ti daga ngem pulos at dinto mapukaw dagiti saok.
Ngam no may papan iti dadateng day tangal daw wenno oras, awan ti makaammo. Uray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak. Ti laeng ama ti makaammo. Agannad kayo. Agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano dayta at tiyempo. Mayarig daytoy ti maysa tawo nga agbiyahe ti adayo a lugar ket italek na ti balay na kadagiti adipen na may kantitunggal maysa iti pagrebengan bilinen na nga agridam ken ti agaywan iti ruangan. Daytoy ti gapuna nga agsagana kayo tadiyo ammo no kasano ti sasangpet ken ti akimbalay. Mabalin nga iti sardam wenno tinga ti rabii wenno iti parbangon wenno ti agsapa. Wen agsagana kayo amangan no sumangpet akilaat ket mandanon na kayo amat maturog. Tay bagak kada kayo ti isaokmet kadagiti ti bagak kada kayo isaokmet kadagiti amin at tao agsagana kayo. Ti grasya ayat kantal na ngagtaod kan ni Apo Diyos iso timaday di tunggal maysa kada kayo manipod ita ingganat inggana. Amen. Agsagana kayo. Agannad kayo. Be alert. Be on guard. Absat ko iti Apo, musdaw kayo, siguro no apay nga ititima ket may papan iti mauding aldaw. Tangamin di ako nagtatay, today is the last Sunday of the church year. Iti daduma ti panakaibagana is today is the Christ the King Sunday. The Cristo Rey. No? So, iti dayti nga Domingo, iti intay pagpanpanunutan ket may papan no teksto, ti teksto tayo ket saritaan na iti mapasamak, iti maudi nga aldaw. Okay? Ket no kitain tayo iti paspasamak, iti biag tayo, iti adun agundaway, adu dagiti nagibagbaga. There are so many who declared, who even prophesied that the end is near. Asidegan ti panungpalan iti lubong. And so, there are so many, ado dagiti religious leaders, nga kunada, well, dati pag impaltiing niya po Diyos kanya, kunada. And people were so terrified. The members of their group, no, dagiti kamkaming iti membruda, nagbuteng da, nagdanag da, ay ket na, nagsagsagana da, tinaduma, nagsingpet dan, tinaduma, ado dagiti inaramid da, tinaduma, inlako da, ti sanikwada, tinaduma, nag-uurnong da, iti laing may nga lugar. Well, imay day tanga tsimpo, imay day tanga oras, nga maumat tinapasamak. The end is near, kunada, the end is now, but the Lord did not come. Handamot nga nauray nga imay iti Apo. Absat ko iti Apo, ti iyaay ti Apo, ket agpaypayso. The end or the coming of the Lord will really happen. That is proven from the scriptures. Dahito'y teksto tayo kunana, agsagana kayo. Tadiyo ang muno ka, no? Only we do not know when. And yet, it is near. Amoy Ordaneta, our Savior Lutheran Church, Ordaneta, when I spent 2 years nga nag-vicar ijay, I think it was on my first year of vicarage, 1990, iti Malem, nako, napasamak dahil nakabutbuteng nga nagado dagiti nadadaol nga sanikwa ken biag nga napukaw. Nya dajay 1990, July 16, 1990 earthquake. Ubaak ti may sa kadagiti anak ko idi, ket bigla nga adda mangag mo kasla na pigsa nga da narudor, tapos agkintayog ti daga, kinagpaisuanan na dajay gripo, agbumbumba ure awan ti tao na, agtintinag ti danom. Ket ti pagarupak idi, imay da dagiti borders, students taking midwifery, ijay Ordaneta idi, imayda ijay ayan ko, vikar, manong, kung kunada, agtangsangit da. Then I was thinking, ti pampanonot ko, kitkitak di tangatang.
Tatiamokon ison ti kanibusanan ti lubong. Tiamok umayan ni Apo Jesus tapno ukuman na ti lubong, ilasin na dagiti kalding ken dagiti karniro. Ngem, I did not see the Lord coming down from heaven. Awan ni Apo Jesus. So, after that, life went on as usual. Absat ko iti Apo. Anayang minsan intay mangeg nga asidegan ti kanibusanan ti lubong, minsan daytoy ket mangted iti panagbuteng. Mangted iti panagdanag iti tunggal maysa kadatayo. Umay nga umay dayta nga tiyempo kunana ti teksto tayo. Anya ti kunana tangamin kadagitang aldaw kalpasan ti panawon ti rigat agsipnget to ti init dinto agranyag ti bulan agtinnag to dagiti bitwen ken dinto agsusurot ti urnos dagiti pannakabalin iti tangatang. Magkakalpasan na daya makita tayon don ti Apo nga bumaba. Manipod iti rabaw ti ulep nga umay anapnuan pannakabalin ken dayag. The judgment day, the last day, everything will vanish. Everything will be destroyed. Absat ko iti Apo. Iti dayta nga aldaw, sigurado nga asidigan ken mapasamak dayta. Ngem, kunana matlaing iti teksto tayo, di tay ammo. No daytoy. We do not know when. So, there is a great need for us to be alert, for us to be ready. Masapul nga rod nga alerto tayo, masapul nga agannad tayo, masapul nga agsagsagana iti tunggal maysa kadatayo. Taapay no kitain tayo ni Apo Jesus iti teksto tayo na minlima nga daras nga imbagana agannad ken agsagana kayo. Agannad kayo, agsagana kayo. So, dayjay iti ipagpaganatgat na. Iti dayta nga iyaay iti maudi nga aldaw. Iti ayaay, ti anak ti tao, sigurado nga mapasamak that will really happen, truly happen, and it is near. But we do not know when. Antay lang nga mo no. Suga po na, 5 times the Lord Jesus tells us, be ready, be on your guard, be alert. Masapol iti panagsagana, masapol iti panagannad. Absat ko iti Apo. Anya nga min ayat ti mapasamak nga tanong ni Apo Jesus kunana iti dayto nga aldaw inton 2022 umayak to iti dayto nga aldaw ket alaag to dagiti amin nga mamati kanyak ta makipagyanda kanyak ijay paraiso. No inaramid ni Apo Jesus dayta, what do you think will happen? I don't think the church will be filled with people before that date. I don't think people will be sincere in their faith. Takunada ay awampay into dahito tungal daw into 2022. So, ti mapasamak ti tao aglamiis da kadagiti pamati da ti tao awanen dahil makitam nga na Kristyanuan nga biyag kadakwada. Taapay ampay nga umay iti Apo. So there is the big benefit for the Lord not announcing the exact date and the exact time that He will be coming. He only said, agsagana kayo, agannad kayo, tadiyo ammo, no kaano iti yaay, iti anak, iti tao. Kahit nga sa uwan, dahito nakita tayo pa iti teksto tayo, adda iti maysa nga istorya nga inbaga ni Apo Diyos. Anya dayjay, inyarig na iti maysa nga tao, who owns the house, and he told his servants, well, take good care of my property, of my house, and I will be away. I'll be on a long journey. But I tell you, every one of you is given a responsibility, and so you should do your function, your responsibility, and especially be alert, be on guard. Agreedam kayo, kunana. Mga no sumangpet to ti makinbagi iti pagtaingan. Dahil aywanan nyo kat no saan kayo nakasagana ay daksanggasa. So, that is a good picture of every one of us. The Lord is coming soon. We do not know when. And while He is not yet here, titunggal may sa kadatayo na ikanmat iti dakkel nga akem. Dakkel nga trabaho, responsibilidad. Then you do your responsibility. You do your vocation.
Ano si kakinaganak? Anya nga iti impaiwan ni Apo nga trabaho. Well, ay wanam isurom dagiti ni anak mo. Iti dalan nga umno. Iti simbaan. No si kakit, anyaman iti trabaho iti biyag. Dahiti nga biyag. No doktor ka di, mangagas ka nga napnuan iti kinagagat, napnuan iti ayat, kan siraragsak. Kada kami nga papastor, well, we have to do our responsibility. Going around, preaching the word. Administering the sacraments of our Lord. Anyaman, maestra ka, well, aramidam nga nataknang iti trabaho nga mangisuro. Soldado ka, aramidam ti responsibilidad mo nga mangsalaknib iti pagilyan kan kadag iti tattao. Whatever your vocation is, awan ko mati mangibaga, awan iti responsibilidad ko. Every one of us is given that responsibility by our Lord. Wherever the Lord calls you, whatever stations in life He put you, then do that. Perform your function as you wait for the Lord. Habsat ko iti Apo, taapay, ditay ammo, iti iyaay na. Kasano ti panagsagana tayo? Ibagak kada kayo, uray no nakabakbaan ka. Uray no nagado dagiti sa nikwam. You might have a big deposit in the bank. You might have 3 cars, homes. You might have all of these material blessings and possessions. I'll tell you, hanggang makatulong ken kaday tayo iti panagsaganam, iti panagururay mo, iti dayta nga isusubli ni Apo Jesus. Anya ti mapasamak, dagitoy nga kinabaknang maikuyog danto. At the end of the day, when the Lord comes, everything will be destroyed. Maikuyog dagita sa nikwam. Hanlaing nga dayjay. No? Habsat ko iti Apo, uray pa'y kunam nga ti nagagit ka, na singput ka. Nga agaramid agtungpal kadagiti bilbilin ni Apo Diyos. Haan nga makaanay, wino awan ti maitulong na kunak kumadayta. Anya iti agpaot laeng no kitain tayo, ti kunat ti sao ni Apo Diyos, kunana mapukaw to ti langit kandaga. Everything, your possessions, your good life, everything will be destroyed. Everything will be gone. Ngem pulos at dinto mapukaw dagiti saok. My word endures forever. So, kasano nga ron ti panagbalin tayo nga focus, napudno, iti panagururay ken naannad, alerto ti panagururay tayo iti idadatang ni Apo Jesus. Well, by remaining in the Word, because only the Word endures forever. Santay ko mga pakariribukan, santay ko mga datay nga panunutan, aramidan ti amin nga kabalan tayo nga mang takwat ken mga mo, no nga umay ni Apo Diyos. Taapay, kunana dito'y awan ti makaamu, oray dagiti anghiles, kan oray ti anak ti tao, nilahing ama sa dilangit. So even Jesus Christ, in His state of humiliation, han nga mo. No ni Apo Jesus, nailimad pa'y kenkwana dayta, how much more to us? Han aya nga, han tayo nga rod ko mga padasinan nga takwaten ken amuan no dayta. What is important is for us to be ready, for us to be alert, for us to be on guard, so that when the Lord comes, then we are ready. Nakasagana tayo to kuma. How focus on your station in life, on the whatever responsibility, whatever opportunity the Lord will give you. Dayta iti pampanutan, aramidam ti amin nga kabalam. Tapno laeng maaramid mo, matungpal mo nga si pupudno, dagiti impaiwan ni Apo Diyos nga trabahom. Kasano nga agtalinaid tayo, nga alert, nakasagana ken naanad. Umuna iti amin, di tayo kumaliwayan ti sao ni Apo Diyos. Takunan ang rod ti saok, isulaing iti agpaut. Everything will be gone away. But my word endures forever. Dayta iti usaren ni Apo Diyos. Tapno da kayo ken ti siak.
dagiti amin nga tattao, agtala na edda nga napigsa, agtala na edda nga naannad ken nakasagana para iti isasangpet ni Apo Diyos. No, minsan adu kanya tayo, karkaro ka dagitoy, tinadduman sa nga membro ti simbahan tayo, narwamdan, there is no church. I can go online. Absat ko iti Apo, there is no substitute in going to church, listening to the word, and receiving the true body and blood of our Lord in the sacrament of the Lord's Supper. Not to mention the fellowship that we will have with fellow believers in the community of the saints. So, masapul gayam ti sao ni Apo Diyos. Hanlay nga iti unag ti simbaan, ura iti unag ti balbalay tayo, ukagan tayo, tinasantuan na surat. Basain tayo tinasantuan nga Biblia. Taday to iti mangtad kada tayo ti pigsa. Tapno maibturan tayo, anyaman dagiti paspasamak iti biyag tayo. For the word is the only one that endures forever. And who is the word? Well, the word of God, the Holy Scriptures. Who is the word? Jesus Christ Himself. Well, awatan tayo dagiti sagot ni Apo Diyos. Idi nga kuna na, this is my body, this is my blood, for the forgiveness of your sins. Dagitoy ti usaren ken ijaya ited ni Apo Diyos ken ka. Tapno agtalinaid ka nga naanad, agtalinaid ka nga nakasagana, iti idadateng na. Saan ka nga rin nga agliway? At da kumangay dayjay kunana iti salmo nga, I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. Naragsak tayo kumaakanayon. Di tayo pagladingitan saan kumangad pakadagsinan titunggalmay sa kada tayo. Iti iyaay, iti iglesia, wano simbaan, tapno dinggan tayo, ti sao ni Apo Diyos, maserbian tayo, iti sakramento na. The feeling should be one of gladness, one of joy. Hanlaing nga tayo dyan. Ita nga adda tayo palaing iti dayto nga biyag. Panagururay tayo, iti isasangpet ti Apo, ti makinbalay. We make use of the talents that He has given us, the gifts that God has given us. And we become good stewards of all that the Lord has blessed us to take care of. Naagnad tayo napudno tayo nga mga iwan, nga agtaraken kadagiti anyaman nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Ket usaren tayo amin dagitoy nga kinaimbag ken bendisyon na para iti pagimbagan sa laing nga ti bagi ken ti familia, pagimbagan dagiti sabsabali, pagimbagan ken iti irarang apay iti iglesia. When we focus iti biag tayo iti kankanayon nga panangawat iti sao. Taapay ti sao ni Apo Diyos laeng iti agpaot, iti agnanayon. Jesus is the Word. Jesus is the one who will keep you alert, who will strengthen you, and who did everything so that you can be ready for the return of the owner of the house, for the return of our Lord and Savior Jesus Christ. Kasanon to ti mapasamak iti daytangal daw, well adanto panagsina dagiti kalding ken dagiti karniro. There will be the separation of the wheat and the tares. Ngem anyan nga nagpintas, nga inton umay dayta nga anak ti tao ni Apo Jesus. Manggagantay to kadagiti bibig na ako nana. Welcome home, my dear good and faithful servant. Itangarod, tadagundaway tayo. Usaren tayo dagiti wagas nga ited metlaeng ni Apo Diyos kada tayo tapno agtalinaid tayo nga nakasagana, agtalinaid tayo nga awake iti panagsubli ti anak ti tao. Tinagan ni Jesus. Amen. Tal na ti Diyos amang dagiti so amin na pan nakaawat ay wanan to dagiti puspuso kan pampanunutyo manipodita ingana tinggana. Nayat na Diyos sa mami nga nailangitan, iti nga kundaway Apo, itdanmi, iti panagyaman ken ka, iti panang palagip mo manan kada kami, nga masapol gayam nga nakasagana kami, masapol gayam iti panagannat, bayat iti panagururay mi, iti panagsublim, tapno alain na kami dita pagaryam, dita gloryam. When Apo Diyos,
Iti panagsagsagana ken panagururay mi ken ka adda dagiti gundaway nga may ridop kami. Adda dagiti gundaway nga agaramid kami kadagiti banag nga saan mo nga pagayatan. Gapo iti kinamanagbasol mi Apo Dios, masulisog kami, agbasol kami. Ngarod ita o Apo masadag kami ken ka, agraman dagitoy nga kinarugit ken managbasol mi. Yasadag mi amin ken ka tapno pakawanan na kami. Tapno Apo Dios dalusan na kami. Agsipud ta ammo mi nga sika o Jesus. Pinadasam ken inibturam ti amin arigat agraman iti ipupusay iti krus iti Kalbaryo tapno laeng da kami mapakawan ken masubot. Forgive us of all our sins. We pray, renew your Holy Spirit within us and give us a clean heart, O God. When Apo Diyos, i-commitment ka, dagiti bibiyag mi iti daytoy nga lawas manen. Sika Apo ti kumuyog, sika ti mangbantay, sika Apo ti mangidalan ken mangbendisyon kadagiti amin nga aramid mi. Nang nangrunay ti amin, Apo, sapay tadagiti saom, sapay tadagiti sakramentum, dagiti wagas, Apo Diyos, nga us-usarem, tapno da kami ket mapapigsa, tapno da kami ket maaddaan iti umno nga pigsa ken pannakabalin, tapno nakasagana kami. Apo, sapay kumatakanayon nga itad mo dagitoy, tulungan na kami, tapno inton agsubli ka, adda kami nga nakariing, adda kami nga nakasagana, nang nangrunay iti amin, Apo Diyos, adda kami nga agururay ken ka. Tulungan na kami amin, Apo, gyaman kami pa iti bumasbasitan nga kaso dagiti naapektaran iti COVID-19. Itultuloy mo, Apo, nga agasan dagiti addaan-an na yan, nang nangruna da kami sa lakniban na kami ket iyadayon na kami, Apo, iti daytoy nga sakit nang nangruna iyadayon na kami kadagiti dakes nga tattao ken tikik jablo nga kabusong mi. Tulungan na kami, bendisyonan na kami. Tinaga na po mi Jesus, iti tidawat mi. Amen. Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babayan da ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen. Amen. Amen.